Ahoi kotkad, mis toimub siis? Oleme siin jälle selle koha peal, kus me see aasta avastasime uue koha, kust me hästi tumedaid linaskeid saime. Ja nüüd meil on siin see aeg, ma ei tea, millal see video eetrisse läheb, aga mäletate, kus see mega suur torm ja värk ja tuul ja... Ja hästi suur sadu, mega suur sadu, ehk siis me tegime niukse värgi nüüd, et me ei taha. Üks asi, meil on ikkagi paar kohta, mis siin telgis suure sajuga läbi lekivad. Mingi disaini viga, tuleb õmblused natukene ise üle teha millegiga, on teibitud küll, aga vesi jääb lihtsalt peale. No hea küll, ma näitan. Siia serva peale jääb paari kohta vesi ja see nurka siia niimoodi pidama ja sealt hakkab lõpuks läbi lekkima, isegi kui teip on. Ja siis panime igaks juhuks selle siia peale ja kui hakkab sadama, saame siin all istuda ka. Et korra on nagu sajuta, aga hiljem lubas siin jälle äigesti värki ja et siis me saame niimoodi siin all olla ja homme telgi kuivalt ka kokku panna. Et see on ka see probleem sellega, et kui kogu aeg sajab, telk märg ei saa pakkida kokku niimoodi, et noh, asi kuivaleks ja läheb allitama. Aga noh, Lista paneb siin asjad sisse ära. Rauna sättis juba pulgad sisse, rõidva argid. Ja ega siin põlegi. Nüüd söödame sisse ja tavaline värk ja hakkame vaatama, mis toimub. No nii ja sisse söötmise aeg. Tegelikult me tegime eelmine kord siin ka väikse segu niimoodi, et natsa panime seda ka hulka ja siis läks see martsipani värgid, mis need siis on sealt jahipaunast saadud. Et toetage meie toetajaid, ostke ka sealt sööta, et teen kiiresti sööda valmis, Rauno juba timmib seal sügavust, timmis paika ja pagutame sisse ja vaatame, mis saama hakkab, kas läheb jälle 5 tundi aega, kuni kala kohale tuleb või tuleb rutem. Eelmine kord läks igal juhul kaua aega. Ma riitsin enam siin ühe landi maast. Ja mul kala otsas esimene, aga mis... Mis see on? Linask, aga nii pisike linask. Võt, see siin mullitaski, keski siin juba mullitas all, et esimene linask pisike, see läheb tagasi. Ma pole nii pisik linaskit saanudki vist ammu. Ma pole näinud jälle. Selles mõttes ma vist ei olegi saanud nii pisikest linaskit. Ma pole näinud. Et võib see värk, sina jälgi oma korki. Nii, mina lasen selle minema siit, mine väike tegelane. Jess. Nii, Raunal on siin mingi Hiina ime, mingi alarm, mis piuksutas praegu. Ehk siis keegi võttis ja tõmmas korra, mis on võetud ära? Ussi on rebitud. Ussi on rebitud, okei. No võt, tal on siin see Hiina, see piuksuta, tee kolla alarmi jäält. Et korgikaid üli vaikselt keegi nokib vahepeal. See, mille Tamiili paneb vahelt läbi ja... Keegi kisub korra, siis ikka natuke tugevamalt tõmbama, iga mingi väikse liigutuse peale ei lähe. Et jah, ootame edasi. Tähendab, peale selle väikese linaski pole midagi saanud, algus tundub täpselt nagu eelmine kord, et midagi eriti ei toimu, isegi särge ei võta. Ei tea, kas siin särge üldse ongi, kahtlane värk, et poist tegid tule üles. Tore puuga ei saa ikka tult teha. Muidugi ei saa. Mis see on? Et ehk siis ma ei tea, varsti peab mingit söögi ka tegema, Kairit läks seeneringile. Me siin midagi, keegi leidis, Rauno leidis kuskilt siit samas platsi ümbert ka midagi juba. Need on nüüd siin siuksed väiksed puravikud. Ja ehk siis ole näha, mis siin nüüd Kairit, ma saats mingi pildi ka, et tuleb mingisuguse kuke seenega. Vist tagasi. Ma ei tea, kui palju tal neid on, aga noh, eks siis ole näha pärast. Ei! Jah. Noh, seene saak. Eriti midagi ei olnud, tundub. Aga midagi ikka. Aga see, kas see on nüüd ju see? Sabli uralt või? See pole õige. Jah. Ja nii, ja nüüd teeb siin mingisugust oblikasuppi, ma olen seda enne söönud. Purgisupp, oblikasupp, täitsa okka oli minu arust, aga ma ei tea, kas poisid tahavad sellest. Šokolaad vahukomme küpsis. Vahukomme küpsis. Aha, et kell on meil
18, mis ta on 55 ja ütleme nii, et veel ei toimu midagi, aga kui arvestada nüüd seda, et eelmine kord hakkas hiljem kala võtma, siis ootame veel, et ma võtan praegu siit alt selle oma tooli ära, toon üles ja passin siin üleval lõkke järjest peale, et kuni siis esimene suurem kala tuleb ja siis alles läheb võibolla siin alla valvesse uuesti. Jätis järgi. Või siiski. Lohistab. Hop. Opa, küljes. Nii, kahv, kahv. Õng välja. Nii. Katikas. Ah, ei. Ei olegi kahva vaja. Linaska, aga mitte väga suur. Tõsta lihtsalt. Vaat need lollitavadki siin. Need kuramuse väiksed. Ma mõtlesin mingi suurem. See on veitsa suurem kui eelmine. Võtta, no tõsta enda näo ette, näita, kui suur ta on siis molliga võrreldes. Noh, see on sükkane ikkagist alakas, ha? 20 umbes. Ei, ikka nõtsa peale, aga oia nüüd tamiili, võtame lahti. Aga tähendab ikka mingi võtt toimub. Aga noh, selle laseme nii-öelda kohe minna jälle. Et purema see väiksed, et eelmine kord oli sükkane teema, et olid suured. Ühtigi väikest. Üldiselt ma pole üldse nüüksid pisikseid. Eriti saandki, see on nagu jube jüli harva, kui ma nüüdest alaealist saan. Ma ei tea, miks kõik sattuvad nüüdest suured linaskid, noh, mõõdus. Aga noh, ikka. Jes, aga see on suurem juba kui eelmine oli. Äkki hakkab nüüd tulema päris suurt ka mingi hetk. Noh, eks see on näha. Ja siin on no, särge sees. Nüüd on teada, kes siin lollitavad vahepeal. Kurd särge. Vitsa tagasi, noh. Üle siin midagi teha. Ja. Ei toimu midagi, ei võtta keegi. Ma siin söön järne plausti veel. Enne magama minekut, aga varsti siin pimedaks ära ja hakkab sügist tulema. Et kell on 9:30. Ma ei tea, mida see Rauno ehitab seal, aga... Lanti. Ma ehitan pliatsit. Näe, tahad tõsta ma ehitatud lanti või? Sügest ei saa tõsta. 10 sendiga. 20 euriga. Näe, 10 sendiga. Laseme siin viimased süsid veel ära õõguda ja ega ma arvan, et poole tunni pärast telk ära. Ega siin pole midagi teha, võibolla hommikul. Ma ei lähe telki, ma lähen telki telasse. Võibolla hommikul läheb paremini, et vaatab. Mina ööseks sisse ei jäta käsikat, Rauno seob omal puu külge või? Jah. Seal on mingi tonka õng seal sees. Ma ei tea, vaatab, kui julged jätta. Kutsugi julge. Aga jah. Kaht peab nii kui nimine. Ma arvan jah, et siin täna midagi vee peal enam ei toimu. Mingi võtt oli jälle vahepeal, aga no mingid sellest väga jamad võtud. Tundub, et ikka mingid särjed siin nokivad. Jah. Ja nii. Niigi on siin otsas. Ossa! Oota! Käib juba! Ahvenelinask! Nii, mis asjaga sa viskasid sisse? Ma viskasin sisse, hakkasin seda alarmi sättima, siis ootasin nüüd kiinni. No võta, siit samast praegu või? Jah. Arsin ahvena küll. Kurat, siis tuleb... Viskasin söötada. Siis tuleb hakata hoopis. Ega sa ei lisanud niimoodi nüüd, et maisi kõik ära. Ei. Aha. Tuleb hakata proovima siin siis käsikaga. Linask on kohal. Võta nüüd. Näita siia ka.
Siin ära alarmiga jamagi praegu, paneme käsikaga nüüd. Eita. Oh. Moodus. Ja on. Moodus, jah. Ei. Nii, kus ma ei siis ei andul, tuva nüüd. No nii, elukas läheb tagasi, põlis. Ok. No nii. 6.50, mis see kell oli? 6, mis ma ütlesin sulle? 6.55. 6.55, me ärkasime üles selle Rauno alarmi peale, kui eelmine oli see väitsa. Väiksem küljes oli ja nüüd selline siis, no jah, teil liiva ja värgiga. Teil liiva ja värgiga. Jah. Aga jah. Ja läheb. Oba! Siirum! Ei, ei ole vaja. Ja väiksem. Kurat, see kord tuleb väiksemaid. Mulle tõlt. Ma saan ka oma kõrgi väikse kordi. Jah, jah. Nükene värk. No, sul on nüüd võimalus saada oma rekord. Vaata, mis eelmine kord tuli. Nii, mina pean selle. Okei, tagasi sinna. Ja jes. Läh, uima veel peal. Vaatame veel. Raunol tuli särg. Särg ka veel. Non värk. Kas nüüd täna hakkab võtma siis või? Korralikult nüüd. No vaatame. No, uue maisi varsti lahti tegema niimoodi. See linas ka on üks õudne loom. Ajas hommikul alarmiga üles ja siis natukene võttis. Paar väiksemat veel, üks ükkene suurem sinul ka. Ja siis nüüd ärritab siin meid. Nüüd me passime siin jälle mitte midagi. Aga no, oleks saanud valge inimese moodi edasi magada, aga ei. Nüüd passime siin. No, mis sa teed? Ja nüüd peale mõtled, et enam magama ka minna. Kairit kolis ka autos ära see Hiina alarm. See teeb ikka nii õudsat häält, et nüüd ei lase kellegil magada. No. Et seda ei saa kasutada siis, kui lähedal mingid telkivaid inimesi on. Et see on ikka päris ets ääl, mis see teeb. Nii, mingi selline kuradi särg. Noh, suur särg, aga segab linaski püüki. Me ei ole midagi teha. See läheb tagasi. Ja lihtsalt jamab, segab. Jälle võtab maisi ära. Me siin vaega vaatasime just telefonist tegelikult järgmist asukohta, kuhu minna täna. Ja ühe korraliku võtu magasime. Oha. See nii, et rido ots käis jõnks. Ja see tuli suust välja, nii et äkki oli linask, mille ma avagasin. No nii, mis toimub siis? Teeme jälle sõikse järsu lõppu. Valisime vist uue koha välja, kuhu lähme ja ega pole midagi. Pakime siin kokku. Siin mingi särg noki veel läinud, et magasime selle magusama linaski võttu aja maha hommikul, aga no mis seal ikka, no magala peab ka saama, et ei ole midagi teha. Pakime perlinksi täis jälle uuesti ja ega põlegi midagi, paneme minema järgmise kohta. Jah, ja midagi, tavai, kerge magama krätid ja tavai, järgmises.